Hello, hello group, mumeze neza? Bafanizi bacu mumeze gute? Ndibaza ko mwese muguwe neza aho muherereye hose. Imana ibahezagire cane. Ego, ku bantu rero mwamaze kudusapotinga kuri YouTube, mwamaze gukora subscribe, ndabashimiye cane. Ku muntu rero mushasha atarakora subscribe kuri iyi channel yacu yitwa Murika Impano TV, nawe turamuhaye ikaze kugira ngo akore subscribe, afyonde no kunzogera kugira ngo video zose tuzoza turashirako azoze arazibona. Twagiye guys, rero tugiye kureba ibintu bikenewe kugira ngo ube wo kwapplyinga muri Green Card Lottery. Ego, ndibaza murumva ko ari lottery, n'amahirwe muri make. Ushobora kwapplyinga gatandatu, 10 ata mahirwe ufise, ntibikunde, ariko umuntu umwe akapplyinga rimwe, ewana, mukazohurira muri Amerika yashitseyo. Sasa rero ndabashimiye rero ku kigoro muza kugira mukora ama share y'iyi video, mugira mukora ama like menshi menshi. Abantu mutari bwagire subscribe, mugire subscribe kuri iyi Murika Impano TV kugira ngo natwe dukore tubona ko mudushigikiye. Sawa sawa, reka tugende. Twagiye rero guys. Ikintu rero ca mbere ni ukuba uvyiyumvamwo. Ikindi ca kabiri ni ukuba wosenga Imana kugira ngo izo lottery zikugweko. Murika. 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 Muri kiki? Murika Impano. Okay guys, ushobora kuba rero aribwo bwa mbere ugira wa applying green card lottery, canke se ukaba warapplyinze kenshi ariko ukaba udatoka. Rega guys, nje ngaha kubereka uburyo bwiza umuntu umurundi canke umunyarwanda ashobora gukoresha kugira ngo yapplyinge ibintu bimeze neza, ewana, tayari aje mu banyamahirwe. Ego, ndifashisha agaformulaire gakenewe kugira ngo umuntu akore yuzuze ibisabwa. Ku muntu rero atabimenyereye, turabafasha kubikora, mutwandikire tubafashe. Ego, ndibaza ngaha murabona handitse ngo Green Card Lottery 2025. Ego, aha rero ikintu ca mbere guys ni ukuba aha hambere wandikamwo izina. Izina, mvuze izina ni rimwe ry'irirundi: Ndayishimiye, Miburo, Makurata, Nzeyimana, ayo mazina niyo ushira ngaho. Aha kabiri naho uca ushiraho izina prénom. Prénom ni rirya zina rya kabiri mwitwa ry'irikirisu. Rirya zina urashobora kwandikako izina ryawe nyene ry'irikirisu. Aha mbere wandika izina ry'umuryango, aha kabiri ukandikako izina ry'irikirisu. Nivyo bintu bisabwa: izina ry'irikirisu, Gilbert, Jean Claude, Emmanuel n'ayandi menshi. Sasa aha handitse sex ushirako mâle canke se femelle, bivana n'igitsina cawe. Uri umuhungu ni mâle, uri umukobwa femelle. Sawa, tubandanye. Ville ou commune de naissance, uradushirirako commune wavukiyemwo, ugashirako igihugu, pays de naissance. Aha handitse rero ngo aha handitse aha mubona aha ubona handitse ngo aha ubona aha kabiri handitse ngo adresse actuelle, hantu muhitondere cane. Aha avenue, iyo ata avenue ihari urahasimba. Aha kuri quartier urashirako quartier ubamwo, ugashirako commune, ugashirako province n'igihugu, numéro de téléphone yawe, email yawe, ugashirako amashure wize ingena ngana, amashure wize ingena ngana, état civil nimba waratoye umugore canke se utamutoye. Ego, aha rero guys, aha ushirako amazina y'abana, nombre des enfants de moins de 21. Ndibaza urabibona nivyo biri exigé. Aha rero urashirako izina ryiwe uwo mwana, aho urashirako izina ryiwe, ugaca ushirako itariki y'amavuko, ugaca ushirako naho yavukiye, uba uhejeje. Abana bose urabashirako. Ego, hama niwarangiza iyi raporo ukinyandikira ca ndayiguha ukayuzuza. Wamara kuyuzuza, mu kuyuzuza ukoresha deux possibilités: ushobora gufata uru rupapuro ukagenda muri secrétariat ukarufotoza, hama wamara kurufotoza ivyo bintu nakubwiye ukavyandikako n'ikaramu, nivyo ucumpa nkaca ndagufasha ku kwapplyinga muri Green Card Lottery. Canke se nimba ufise umwanya, ukavyeditingira nyene mw'itelefone, ukavyandikako hamwe, ukabindungikira nkakwaprayingira. Ego jare ku bantu batafise amakuru, mwonyandikira nkaca ndabashira muri groupe nama ibintu bikaca bigenda neza. Sawa sawa, mwonyandikira, mukore ama like, ama share n'ama comment, mubaze ibibazo, ndahari kugira ngo ndabasubize. Shalom shalom.